Сәлем алейкум, балачыклар. Бүгін біз япачамыз хабақ татлысыны. Хабақ татлысыны япмақ бұл. Бүлге керек. Хабақ, бір бардақ су, бір бардақ шеке. Әм сонда ісе біз қойжамыз джевіз. Мен башылайым. Хабақны кесек. Яваш керек ойнаша. Хабақ пек қатырым. Хабуғны біз темізледік, әнді мен баштайым доғранақ. Мен сізге дедім, чахны пек мұхатылым керек. Әнді бақ шатын кесе. Әбілі чук-чук бәрті шықты. Сіз өзіңіз япмаңыз, ана бабам жәрдім етсін. Чүнкі олы әрдетін өтесіне. Мен пек сүйем хабақ ашымаға. Я делаю сашку маха. Айси, спала чеку. Высыпаем табахта чумки у мунстонда кесен оуи омах ген балабан чизы. Ну, чин тахта да япмах керек улекузам. Первый тахта, шин без ней бежам. Казан маха яджа. Я? Это хуй. Хазанга башна хабагна. Хуй идем, сюда хазанга. Шекер, ама башна шекер, соның үстінен су қойжамыз, өлі қызым? Шекерді қаран еретсін дей, өлі қызым су? Ама пешкен, соның үстіне жевы сепечеміз, өлі қызым? Жәлемі? Біз пек сейміміз хабақ татысын. Ішінде хабақ жоқ сатыла, оның үшін хабақны ашамақ керек, доғырым. Харпызлары пек сейм, тежеклеймін. Харпузлар язда ой сөйле қызым, шыны харпуз ек, шыны хабақ кей кашыма. Хабақ? Харпуз язда, шыны харпуз ек. Язда ерехан дұған. Назым дұған күн бар дейді. Яғам, дұған күн бар дейді. Шын бүтін хабақлар біз қазына қойды, көле қызым? Yeah.
аз қалды. Үстіне қойыжам үшін шекерін есепе жеміз ер тарапа бөлі қызым. Қына бақайым нәсіне епе жан. Шекер әпсін? Епсін есеп. Сесін барсын ярысын бәкі доғырын. Етер нәшіназы, яшыназы әлі епсін есеп. Кечен сефер біз яптық, тікіран чықы пектатын. Епсін су? Су епсін. Ер-еріне ток, ер-еріне ток. Енді біз оны қойыжамыз атеше өле ожағын үстіне. О қайнайжағы бір 25-30 даға берке пішеджек. Сон біз оны 25-30 даға қайнаған сон біз оны үстіне депсе қойу, джевы сусын сепеджеміз. Ожаға қойамыз шыны. Біз қазаны ожаға қойдық. Ожағын дебіне яқтық. Үстіне қапа-қапатайық. Бір 35 қыр даға беклейміз. Қайнаған сон 30-35 даға қайнаса етер. Қазан қайнаған сон біз атеші біразшы күчік епі жамыз. Бір 25 даға пішіреміз. Хабах татлысы асыр, аш татлы олсын. Мен шынды джевызны. Устыне джевызны да сепеміз, өле қызым? Е. Бол, чоқ сеп устыне джевызны. Итер? Мен білсем, данты каранчық ой сепмен азы. Енді күзел алды. Аш татлы олсын. Мұны бөйле қабақ татлысыны назылып пішірді өле қызым? Епсі яқтың ба? Анасынен бабасынен, анасынен да дұрысы. Еркес яқтың бала жақтар өле қызым? Қоқын сұпе қойталы. Күзел қоқын.